Я салому алейкум, қадірлі жұрттаршылар. Катта қорған хештегі трендті абзда. Бош көтмәді, бош көтеді, бош көтеді. Катта қорғанлығыла. Бош көтістері. Қадірлі ватандашылар, бізді ауызы Бухар үстіне метрода. Мазапарк. Мазапаркті? Қадір балы, қадір долары менді. Ой, мен әкке қолдары. Қамбай, қамбай. Kuzatishda davom eting. Assalomu alaykum, mana ki Mazda Parkga keldik. Mazda Park. Bo'ldi, blogerlar bilan. Bepul mi o'ynashmi? O'tirsa qarayman bilan. Mana ular qaraysiz. Bepul mi buni? Є 5 секунд. А коротке 5 секунд тут. Інг рекорд 8 секунд таке. Пишет влогос, молодці. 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 Молодці, братан. Ось третій рекорд. Це рекорд. Ой, блин, Манчестер Сити, Ливерпуль. Мухлюздар.